Kandidatu Prezidente Repúblika Constâncio Pinto promete ba povu sei tau matan ba ekonomia rai-laran. Kandidatu independente Constâncio Pinto ho kódigu terus hala'o kampaña eleisaun prezidensiál ba dala lima iha suku Umawain Kraik, aldeia Kaikoli, postu administrativu Viqueque, munisípiu Viqueque, iha loron 6 fulan Marsu tinan 2022, domingu semana kotuk. Durante apoiante sira-nia leet, kandidatu prezidente Constâncio Pinto ho kódigu terus promete ba povu sei koopera ho governu atu aprova orsamentu hodi dezenvolve ekonomia iha rai-laran. Bainhira ha'u sai ministru komérsiu, ha'u adota polítika ida katak tenke sosa ita-nia hare. Ha'u husu ba governu aprova 1,5 milhão. I ha'u haruka ema sosa hare. To'o iha ne'e, ha'u dehan se bele karik hetan ka lae, mas buat lari, buat karba, Viqueque, ha'u dehan sosa hare husi ne'ebá atu. Baucau, Maliana, sosa hotu hare. Infelizmente, osan ne'e barak liu fali hare. Polítika ne'e tenke investe, tenke halo. Para ita labele depende de'it ba fali iha produtu sira mai rai-liur. Di'ak liu han ita-nia hare kulit. Ita-nia foos, foos rai. Gostu liu duké han sira-nia foos. Rosida la Vietnam, Tailándia, ne'ebé sosa mai. La ruma ke sosa foos sira mai be fó han mak fai, ita mak han fali. Enkuantu ita-nia hahán kualidade ne'e iha hela. Tanba ne'e mak governu tenke promove oinsá atu fó kbiit ba ita-nia agrikultór sira atu bele dezenvolve sira-nia produtu. Aleinde ne'e, kandidatu ho númeru sorteiu 11 sei loke formasaun defeza ba juventude sira iha rai-laran. Se ita-nia joven sira iha formasaun militár, ita lalika hakfodak invazaun ida husi rai-liur. Saida mak akontese mós, ita prontu atu kaer fila atu fó defende ita-nia rai. Ita-nia joven sira prepara rona ba ne'e. Dala ruma ita liga sasán ho, por ezemplu, artes marsiais sira. Ita haree ba aspetu negativu de'it. Artes marsiais sira mai ha'u ne'e arte ida, desportu ida. Ne'ebé tuir loos ne'e governu mós fó apoiu ba sira atu dezenvolve an fizikamente. Kampaña eleisaun prezidensiál dala lima ne'e hetan observasaun husi Komisaun Nasionál Eleitorál, CNE, nasionál no internasionál. Husi Viqueque, reportajen Selfiana Kait ba Televizaun Timor Post. Viva Doutór Constâncio Pinto! Viva!